Le sujet de mon initiative concerne notre relation. Au moment où je t'ai connue, il y a 8 ans, l'amour était pour moi une exception, un peut-être que je n'atteindrai jamais. Mais dans tes yeux, j'ai cru entrevoir ce qu'est l'intensité, le spontané, le simplement bon. De ta bouche, j'ai cru entendre la langue parler en Éden et recevoir de l'élixir de baiser. Ta chaleur et ta ferveur ont fini par de me chavirer. Avant toi, tout cela n'était qu'illusion, une vague rumeur dont tout le monde parle avec envie, mais sans jamais être servi. De notre relation en commun, un an plus tard, je garde souvenir de ta désorganisation, de tes chaussettes et de ton laisser-aller. Bravo. Mais peu importait. Oh oui. Je pensais que celui qui m'accompagnait alors valait bien ces quelques désagréments. Puis, il y eut le temps, l'habitude, rassurante, mais décevante. Tes compliments sont devenus des compromis et progressivement des mensonges. Dans ton regard si beau, le mépris a remplacé l'abondance du désir. J'ai l'impression d'ouvrir les yeux aujourd'hui sur un mauvais dessin. Que sommes-nous devenus? De l'expression qui dit « amour rime avec toujours », notre rime à nous serait « j'en ai déjà fait le tour ». Je ne perçois plus désormais que la grâce de ta grossièreté, la suave amertume de ta lâcheté. Tes épaules si carrées et accueillantes servent dorénavant d'abri à un pleutre, un minable. Aujourd'hui, tu brilles par ton inélégance. Tu as revêtu ton plus bel apparat de mauvaise foi. Je regrette ce nous qui nous définissait et donnerait tout pour le retrouver. Je ne comprends pas pourquoi, après un tel enseignement positif et porteur, tu me montres autant de laideur. Est-ce vraiment toi que je découvre sous ce nouveau jour, ou es-tu un imposteur? La réponse. Ma chère, ma tendre, mon amante. L'imposture que tu découvres sous ce nouveau jour n'est pas la mienne, mais celle de ton amour. La brillance de mon inélégance n'est qu'un reflet au travers du prisme de tes exigences. Tu vis notre relation comme un projet nécessaire à ta plénitude sociale, construisant notre relation au gré des tendances et des dictats de la morale. Cet amour que tu es d'ailleurs incapable de définir n'est pour moi qu'une excuse à la négation convulsive de ce bonheur qui te tend les bras, mes bras. Cet amour est bien le problème de ceux qui n'en ont pas. Je voulais simplement vivre, si ce n'est heureux, bien serré à tes côtés, baigné par l'odeur rassurante du peu d'exigence que nécessitent les vieilles chaussettes. Me couper au creux de tes bras de la violence d'un monde étourdissant, heureux, tant je pensais avoir trouvé la bonne personne avec qui m'emmerder le soir devant la télé. Avant ce maudit courrier, je souhaitais encore que l'ambition de ma simplicité et de mes habitudes rassurantes finirait par vaincre la violence de ton intransigeance et de ton besoin de reconnaissance sociale. Sache que je regrette aussi ce nous qui semble pour toi être devenu un jeu. Simple grillon, je t'admire comme un magnifique et fragile papillon, et je pense fort. Pour vivre heureux, vivons cachés, en te regardant t'éloigner. Est-il possible que le gigantisme de ton amour soit tel qu'il masque la réalité de ma timide et tendre affection? Faut-il toujours rêver à de meilleurs desseins?